hati-hati ketidakpastian itu, mengenai ketidakpastian ini. Dan tiap hari kita selalu diingatkan, dan kalau kita baca, baik di media sosial, di media cetak, semuanya, media online, semuanya mengenai resesi global. Tahun ini sulit, dan tahun depan sekali lagi saya sampaikan, akan gelap. Dan kita nggak tahu badai besarnya seperti apa, sekuat apa, nggak bisa dikalkulasi. Luka di dalam perekonomian yang sangat berbeda sekali dengan scar akibat Global Financial Crisis 2008-2009. Atau kalau untuk Indonesia kita tambah lagi pengalaman 97-98. Yaitu financial crisis di Asia Tenggara, termasuk di negara kita. 3 ketidakpastian ini saja sudah bisa memberikan kepada Anda semua sebuah perspektif bahwa risiko saat ini is not about financial only. Walaupun ketiga sumber tadi, yaitu pandemi, climate change, dan geopolitical, semuanya akan bermuara kepada keuangan. Eleng-eleng ya, wow ya, napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum, tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek kodok qadar. Itu kudu ceria. Lho kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek kodok qadar. Makanya saya paksa, seneng tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ra iso susah. Di murid kuwi ra jelas ora iso susah. Saking apa? Nah kiai kan susah. Aku di murid wae Gus, tuwa iki tok ora jelas. Goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana ngrungokno ngaji wis hebat. Ana ora paham tekone majelis wis hebat. Lah nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ono penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wayo guyu iso. Guyu hebat. Nak ono menteri dilantik guyu wajar, lu ora menteri rapo kok guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge wis moro. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasib piye, putuku nasib piye. Tapi aku ngereling saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan itu piye. Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita ada siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita ada siapa-siapa. Nah ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkau cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ramakomi. Caranya ini tak warai sidik aku duniru. Pekso, nareso niru pekso. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudi. Dicekel mubalek sing ngomong buanter agama mergo salami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah al-hadi yang memberi petunjuk itu Allah.
Jika apapun kasusnya dunia ini agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasafa dzatahu bi annahu al-hadi. Karena Allah mensifati dirinya saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada, di Bali itu punya banyak santri. Orang Bali iso maca muin khusyuk era karuan, orang Bali bedina ora wong utuh. Khusyuk era karuan, kadang wong Gunung Kidul ora ora wong utuh ora khusyuk ya akeh. Lho mergo pangeran ora iso diatur. Kulo nu darane ngene bola-balik. Nggih perkara niku kula nek diundang pejabat iku angel teko. Meskipun ya kadang teko. Kadang gue iling-ilingan piye-piye pejabat ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya rada angel. Piye-piye kula nu kadung ra bangga. Biasa kenal pangeran untuk bangga kenal pejabat kan koyo mudun pangkat. Aneh wae cara kula. Nah kula sering kadang sing ngundang kan wong provokasi. Gus ini acara ini nanti yang menteri datang gini-gini, ada gini-gini. Cangkemmu biasa kenal pangeran terang nomor aneh-aneh. Maklar kok bentone ra karuan. Kita ini sudah sibuk, sudah masyhur. Tapi ya kowe kudu kadang-kadang teko. Piye-piye pejabat ya umat Kanjeng. Tapi dia aja sering teko. Piye-piye rawan masalah. Kita ini manusia punya tomak, punya rencana macam-macam. Nah, paraken be pejabat jangan-jangan yang kuatnya tomak kita. Kalau yang kuat kiamu islahu dzatil baini memaslahatkan bangsa Indonesia, ada apa-apa dekat pejabat. Kalau kau yakin bahwa Anda adalah penyelesai problem, tapi kalau Anda menjadi bagian dari apa? Problem. Mbok yo mikir, yo ngaca sik. Ya Allah, tunjukkan wajah kami. Ini wajah problem apa penyelesai? Enggak gambare buta. Medun ae leren ae. Wong ora ora awake, wong ora ora napa. Apa? Mergo kadang masalah itu sebaiknya dibiarkan karena nanti ada masalah baru. Ya, kadang sebaiknya masalah sing wis dadi sunnatullah itu dibiarkan. Kadang ada masalah napa? Ada masalah napa baru. Mulane tradisine ulama itu anut dawuh Nabi satakunu fitan. Al-masyi fiha khairun minal qaim wal qaim fiha khairun nasai. Jadi nanti itu di zaman akhir akan banyak fitnah. Orang yang posisinya duduk lebih baik ketimbang yang berdiri. Yang berdiri tidak bergegas ikut terlibat lebih baik yang bergegas ikut apa? Terlibat. Itu ruwet. Kula kan bolak-balik matur. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib. Kula baleni malih. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib ila yaumil. Tapi mulai dulu ulama itu ada pikiran. Pipi ulama itu hujjatullah fi ardi. Ya mau misalnya Ruhin dua anak puber nang perapatan. Ya tak turun nang Ruhin dia anak puber nang perapatan. Bareng ana kiai liwat disuwit-suwiti, nuwakal. Oke, kita butuh nahi mungkar ngandani cah iku. Tapi masalahnya kita tahu cah nom-nom nang perapatan nak dikandani iku malah terus jotosi kiai. Atau malah ada kemungkinan mateni kiai. Dari dosa mensuwit-suwiti gara-gara dikandani malah kepingine nabur. Berarti kita ini menjadikan dia maksiatnya lebih tinggi. Lalu ketika Imam Nawawi tentang beberapa kitab, nahi mungkar itu wajib selagi tidak berpotensi melahirkan maksiat yang lebih besar. Wes bayangno kowe udah di wong tuane. Tak contohno Ruhin bukan karena Ruhin dia anak maksiat mboten. Kowe bayangno dadi wong tuwa, aja bayangno awakmu dhewe. Kita punya anak nakal ngenyek kiai. Cara aku jek seneng. Piye-piye mau terima ngenyek. Terus kowe darani anakmu kudu ditegur kiaiku, kiaimu kandhani pun Mbah kula pasrahno jenengan anak kula nakal sampean taboki ra apa-apa. Bareng kiyaine over nahi mungkar terus malah dipateni. Dari dosa mau ngenyek, gara-gara nahi mungkarnya enggak tepat. Dosane mateni. Kayak apa tersiksa Anda sebagai orang tua dari anak yang dosane mau ngenyek kiai, sekarang dosane mateni. Paham sih kalau maksudnya? Ini contoh, kalau seperti itu, kalau potensi seperti itu sebaiknya saya kurang sabuk kandani. Karena potensinya kalau dikandani dia akan melakukan maksiat sing luwih akbar. Pacaran, yo mesti haram, wajib kandani anak-anak pacaran. Tapi ono jenis wong, nak dikandani niatnya malah kabur ngajak pacaran. Wes jenis uteke saya lek kok bapake misalnya. Loh, bareng diruno jebule kowe entuk bojo yo lewat kabur. Lho dengan reputasi ngono kok ngandhanine sok suci ku teko apa jajan. Paham sih kalau masuk. Tapi kita tetap yakin nahi mungkar wajib, pacaran haram ila yaumil. Tapi kita di perhitungan jenis anakku ndak ra koyo aku.
Nak dikandani malah nemen. Lah mbon aku wis wong ora tau diri. Tanpa mengeset pikiran masa. Nggak tuh kali ana bocah dicek kapal Quran ning bapak rapal-apal. Bareng anake teng kula ya rapal-apal. Bareng bapak yang ngamuk tak kadani. Kuwi dijare dhisik dapat bapak setor jus 8. Anak wis maju saiki jus 9. Nek ngono kok mbok omong nek Gus delake kurang ajar. Anak mbok pleter kowe dhewe. Mbok yo mikir bodoh yo turunan aku. Nanti saiki ya ketemu kula mangkel ra karuan. Perkarane ndekne iku tak tanya. Ki jogeman tahlil maca kulhu maca muawidzat. Ndap ya iku jus 30 kok dhisik store mau jus piro. Wah sobat kesajar kan. Coba kula tahlilan yo ana gayane. Ora apal 29 jus tapi apal jus 30. Kan gaya carane dunia tahfidz wong setor jus 30 iku kondang, berarti wis ngliwati. Ini dunia tahfidz ana wong ning arepe kiyaine kok qul huwallahu ahad Allahu samad. Kondang jus. Tapi nek tahlil biasa wae ora usah ngapal 29 ujug-ujug wis. Dadi beda tradisi. Paham gitu. Terus itu pentingnya ngaji be ulama. Kita akan yakin nahi mungkar itu wajib ila yaumil qiyamah. Cuma kita itu diberi tungan. Kadang nahi mungkar itu melahirkan maksiat sing akbar atau sing asyad. Ane kabeh ulama di tradisi misalnya ono tanggane rondo dangdutan, atau tanggane rondo maksiat. Rata-rata ngandani mubang-mubang. Ibu esek dikandani, wong sekelilinge sing soleh dikandani. Kau ngerti, nak cah iku dikandani, sangka dosa misalnya mau dangdutan, saiki dosa mencemooh kiai. Kadang ingin melakukan maksiat sing afhash, sing lebih bu. Tentu ini tidak asumsi ya, kita butuh sekian perangkat untuk memastikan kalau itu terjadi asyad. Tapi kita kudu tetap yakin nak nahi mungkar wajib. Tapi kita kudu diberi tungan. Paham sih kalau maksudnya? Ini mulai dhisik ulama cara pandang seperti kecuali akan terjadi maksiat sing asad. Nah, asad misalnya tadi ngenyek kiai dengan membunuh kiai, asad mana? Asad itu. Gremengi kiai, misoi kiai, asad mana? Asad misoi. Ya kita kan iso ngukur. Bayangkan kalau Anda bapaknya anak itu. Kowe dia anak biasa gremeng mbek kiai, mungkin Anda kan enggak tersiksa. Nek nabuki kiai. Kan lebih napa? Tersiksa. Karena ini lebih asad. Kula matur ngeten iki mergi barokah kula sering sinau ahwali abina sinten Nabi sinten Ibrahim. Mulane tak celuk bapak-bapak terus. Nabi Ibrahim di mi'rajna Allah ning alam malakut. Iku ngono tenan. Awas nak salah paham. Bareng di mi'rajna teng alam malakut sing disebut Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas. Bareng di eron malakut dijak mlaku-mlaku mbek pangeran, pancen beliau Khalilur Rahman. Ibrahim iku sapa? Iku tiang-tiang sing maksiat Gusti. Mereka ada yang berzina, ada yang maling, ada yang koruptor macam-macam. Cara kowe piye? Nggih pateni mawon. Yaquluna rizqak wa ya'suna. Mereka makan rezeki engkau tapi maksiati jenengan. Jadi Allah ya tak pateni, dipateni. Terus ada orang maksiat lagi dengan bentuk yang lain. Cara kamu gimana Ibrahim? Pateni mawon. Mangan rezekine jenengan, manggen bumine jenengan, durakani jenengan. Dituruti mbek pengiran. Dan pengiran gak mikir, pokoknya dituruti. Suatu saat Allah ngutus Nabi Ibrahim, anam sembelih. Nabi Ismail. Takok mbek pengiran. Ya Rabbi hadza samratu fuadi, ini buah hatiku lho jenengan kan nyembelih. Cara kasarane sembrono jenengan iki buah hatiku lho dikan apa? Nyembelih. Terus sampai pengiran pelehim pas neng alam malakut. Iku yo kawulaku sing gawe aku enak wae kongkon mateni. Pas kowe ngongkon aku ora mikir, ngongkon kowe mikir. Nangis Nabi Ibrahim. Itu cerita yang ada di kitab Hikam, di Sarah Hikam. Kowe tidak bahagia karena dihujat orang, itu nunggu sekian kasus baru dihujat orang. Nah, dihujat wong lagi susah, wong kok dimaki-maki wong terus susah. Sebelum orang lain menghujat Anda, hakikat Anda sudah orang menderita karena Anda sering menghujat diri sendiri. Gusti, melarat kok ora barbar, di bojo wani,
Tonggo ra seneng aku, iki awak apa lek Gusti. Itu kan berarti Anda menghujat diri sendiri. Jadi yang paling menyengsarakan kita itu siapa? Ya diri kita. Ngerti nak melarat kok pengen duwe mobil, kepengen uripe kepenak, ya malah tersiksa. Waktu gale wong ra iso terbang kepengen munggah Mars, malah tersiksa. Ra iso terbang ya wis nek mati ning ngisor. Alhamdulillah Gusti ra iso terbang. Dadak malah kelayapan temu di pundi, teng mriki mawon pun penak. Wis ngono wae. Malah kepenak kan. Ini penting. Jadi semua kesengsaraan kita ini karena kita berpikir nuruti nafsu. Andai kan kita tidak berpikir nuruti nafsu, maka kita tidak pernah sengsara. Misalnya sampean urip tukaran mbek wong. Tanggamu ngrasani kowe. Kowe nuruti syariat Allah. Alhamdulillah Gusti dirasani tangga, dosa kula kurang. Wes penak. Bojomu ngamuk. Jare nak Gusti jare jantung nak boten disupport niku marai mati gitu. Alhamdulillah niku wonten penggerak napa jantung. Wis ngono ae. Pokoke sing seneng urip ku sing seneng. Misalnya tetir diutang jari tiang-tiang Gusti rawang ra diutang ora kreatif. Tapi juga akeh lho syaratnya. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf niku kula jek eling tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula hafal makalah itu. Nafsuka matiyatuka farfuk biha. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraanmu sowan ning pangeran. Farfuk biha. Kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraanmu ila Allah. Misalnya kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud, mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe versi. Gusti, baru kayak kula jima bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jengben kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi buatan tiang Jogja, tiang Solo, terus nak pantes raja omongno buatan. Nabi tiang Mekah. Jadi yang gerhak ya ngendikan. Enggak Nabi biasa ngendikan. Wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam versi Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun. Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulullah, maka dapat pahala besar. Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. Beda mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Kok dhe cangkem mbok mangan, baru kayak mangan kayak kuat salat, baru kayak cangkem kayak iso wiridan. Semua ini sarana kita ilah, maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama nafsuka matiyatuka farfuk biha, kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kejogeman muni aku ditakdir ora anak kiai, ora putune Kanjeng Nabi. Malah penak. Anak kiai tanggung jawab berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kowe ra bakat mulane ra dipilih, malah penak to. Yo sing malah penak kan karek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai. Kan malah enak. Wong hormat yo ibadah. Kowe dihormati nek ra kuat malah mari ujub, mari som. Wis malah enak kabeh. Justru kita punya kekurangan dadekno takdim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados Zuriyah Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misale anake bajingan, anak ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anak ora salat kok dadi salat. Ya mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya, nafsuka matiyatuka. Matiyun makna kendaraan, nafsuka matiyatuka farfukiha. Awakmu iku kendaraanmu ila Allah. Malane mbok sayang. Di misale eleng rai niki rai sing kula damel sujud. Tangan sing kula damel sujud. Sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawe Nabi tanakahu tanasalu takatharu fa inni mubahin bikumul umam. Ki nang nikah nang di anak nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh.
Cuma nak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Iku ya ora karu-karuan akhir. Itu maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi. Aja akeh terus ning dalan-dalan njogo lampu wah iku repot gitu. Eling-eling ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mengenai dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu dia ngendikan begini, kalau eling makalah. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz dia ganteng deh, ganteng anak rojo. Wah, wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah awake kurun teh. Padahal pas jabat. Ditakoi kena opo sampean saiki kok kuru padahal jadi presiden. Innali nafsan tawwaqah, karena saya punya nafsu sing sangat bronto. Aku zaman nom sekali seneng cawe itu kudu kasil dadi bojoku. Saiki yo kepengin bus warga kudu kasil. Tidak rino poso nak bunyi tahajud. Aku innali nafsan tawwaqah. Ora kaya kowe seneng duit tenanan bareng seneng tahajud sak kober. Oh iku gak priya, iku gak selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cawe wedok tenanan, bareng seneng pangeran salat be angop. Pewani angop ngarepe pacar murawani. Can nom-nom saiki pecundang, seneng nak pe pacaran muacak mlithit wapi, bareng pe salat be angop. Mestine nak kowe di nafsu sing tawaqah, sing bronto, harus fair. Nak bronto cawe wedok wae kowe siap-siap seperti itu, apa meneh bronto mbek suwar. Itu hebatnya Umar bin Abdul Aziz. Kan innali nafsan tawwaqah. Saya ini sekali dua kesenangan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe itu kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine. Wedi nak ndekne dadi amirul mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab diarani khamisul khulafa. Khalifah niku sekawan. Ono khalifah dinasti tabi'in atau tabi'in dia namun sinten Umar bin Abdul Aziz. Lan disebut apa ya khamisal khulafa gitu kan apa ya khamisal khulafa. Sampai ngono. Jadi misalnya kados kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji nggih seneng tenan. Kula lara-lara nang ngaji nggih mari seneng tenan. Tapi nek urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa. Ojo kok muni seneng tapi ora sithik prai. Men kula mbek kiai-kiai yang loro prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit. Kula rada engkar. Padahal pas nembe sakit salami templek ditampa mestine kula mboten saged nampi nembe sakit kan udah di fair. Pas mulang sakit juga alasan prai. Pas disalami templek sakit lah. Nampa cara kula ora fair, cara kula lho ya. Tapi sampean aja anut cara kula, ngrusak wong akeh paham. Cara kula iku yo biasa wae. Nak lara jek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng majelis. Misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing niki. Ndak kiye pe ngomong apa ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawwaqah. Saya punya nafsu sing sangat bronto. Saiki tatuku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku bronto ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju nopo swarga. Lane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pangeran. Lagi rumusnya napa? Fadkhuli fi ibadi. Kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning dunya. Yang kawulane pangeran aja mentang-mentang sugih terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah, kemawula ning pangeran. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya ke jadi budak, dikongkon masak majikamu, masak sate, terus ke kepengin, kok aku entek 20 sunduk, itu sopan tau ora? Ora sopan. Nah ke budak tenan kon masak sate, ya masak sing tenanan, kok majikanku ben mangan sing enak. Ora kok koyo ben mangan. Padha ke nak kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan, tapi rasa bayangno mlebu swarga. Nak wis fatkhuli fi ibadi, kok lagi watkhuli